Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap malam di bulan Rajab sering kita melaksanakan peringatan seperti ini, bahkan setiap tahun. Nakkuragai ladde tau panritae, setiap peristiwa besar iya engkae naalami Nabitta itu dibikinkan sejarah dan satu peringatan. Nuzulul Quran itu dibikinkan peringatan khusus ketika Rasulullah menerima Al-Quran. Kemudian termasuk peringatan Isra Mi'raj, kemudian peringatan Maulid, kelahiran Nabi, nakkuragai tau panritae supaya weddingngi semakin terpupuk, yaregga pede makanjai pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga pakkasiwiang ri lalenna agamae kaminang marepa ijama dan menjadi penentu dalam kehidupan dunia dan akhirat kecuali salat. Na de'to gaga cau egai rupanna sempajang sitongenna narekko meloki mabbicara pakkasiwiang, yang paling banyak adalah salat. Nasaba secara umum dua rupa, sempajang parellu, sempajang sunna. Ya sempajang parellu e manessa engka patokanna, tapi ya sempajang sunna e itu tidak ada batasan. Iyanatu nangka yaseng sempajang sunna mutlak. Iya ko makkedete sempajang sunna mutlak berarti tidak ada hitungan rakaat. Degaga makkeda 10 rakanna, 100 rakanna, siagi-siagi tulle jama sebanyak mungkin, itu tidak ada batasan. Bahkan engka tau panrita nattungka memetto de nabilangi rakaat na sempajanna dengan satu keyakinan makkeda Puang Allah Ta'ala pabbilangengnga, nasaba iya ko iya bilangi mesa nonroi takabboro, tapi iya ko Puang Allah Ta'ala nanti dia yang menghitung. Nawalai sesuai aga sitongenna lau laksanakan. Iyamiro bawaro. Makanya sholat sunnah mutlak itu sebenarnya Nabi lakukan, contohkan. Iyatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal, istirahatki Bilal." Iya nasengnge Nabitta istirahat, Bapak Ibu sekalian, iya ko massempajangi. Jaji iyatu Nabitta ko massempajangi nasemmi istirahat. Makanya aja tatassala narekko makkedai la Bilal, Bilal bin Rabah, iya ko meko mitai sempajanna Nabitta makanja ladde, iyatui metta suju, iyatui malampe bacana, iyatui metta roko, iyatui masennang, iya ko matekko ladde. Iyana maladde matekko Nabitta, ina maettai ha sempajang sunnana. Iyo pidi sibalikannami. Iyana to matekko pole pasae mabbalu, hai, mappitto mani. Nah, ini kadang jadi masalah. Magai? Nasaba de memettona pada Nabitta wettunna alena tarimai sempajangnge sibawa idi. Kita mempelajari sholat masuk ke akal, baru diusahakan masuk ke dalam hati. Tapi iya Nabitta ipalansungi tamo ko atinna sempajangnge. Isiolo memettui Puang Allah Ta'ala. Maka salah satu hikmah magi Nabitta naiyolli menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Mulai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, kemudian langsung ke Sidratil Muntaha, naik ke alam istawa. Iyaro Nabitta magi nakko Sidratil Muntaha menre untuk ketemu dengan Allah. Makkedai Ratib Al-Asfahani dalam kitabnya, iyaro Puang Allah Ta'ala tidak bisa menampakkan wujud aslinya di dunia. Nasaba kenro-kenroi melo tampakkangi wujudna Puang Allah Ta'ala, wajah Allah, maka pasti hancurlah di dunia. Makanya Nabi Musa itu ketika ingin ketemu Allah, nappai makkita lokko bulu'e, disuruh menghadap ke situ, kemudian gunung itu hancur sebelum Allah menampakkan wujudnya. Tapi magi nayolli menre okko Sidratil Muntaha, ternyata menurut Ratib Al-Asfahani, Sidratil Muntaha adalah tempat yang bisa ditempati untuk ketemu langsung dengan Allah. Maka di situlah Nabi dijemput naik. Iya, kokki lino de nulle, degaga onrong okko lino pasti hancur. Makanya dia dipanggil naik. Itu salah satu penjelasan ulama. Kenapa Nabi ketemu Allah itu di Sidratil Muntaha? Bahkan ada ulama yang mengatakan bukan di Sidratul Muntaha, tapi di atasnya, namanya alam istawa. Kau pa yase'na. Jadi iyaro malaeka'e mantaraengngi Nabitta, itu tidak bisa naik lagi. Hanya sampai ke langit ketujuh. Di atas dari itu tidak bisa. Iyanatu ampai Nabitta matteru menre. Makanya dalam kitab Barasanji, engka tu kalimat itu, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau adalah nur, cahaya, di atas cahaya. Ada yang menganggap kalimat ini termasuk kalimat kemusyrikan. Nasaba magai, nasengngi cahayana Nabitta, yase'na cahayana Puang Allah Ta'ala. Karena dia kaitkan dengan ayat Al-Quran yang terdapat dalam Quran surah An-Nur ayat 35. "Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur." Nasengngi anta nurun di situ adalah Nabi Muhammad, kemudian fauqa nur, yase'na cahayana Puang Allah Ta'ala, nasengngi Puang Allah Ta'ala. Padahal itu keliru. Yang dimaksud Imam Ja'far di situ adalah anta nurun, engkau Muhammad adalah cahaya, fauqa nurin, di atas cahayanya malaikat Jibril, karena bisa melewati batas yang malaikat tidak bisa naik. Itu maknanya, salah satu makna di situ. Jadi, iyaro Nabitta yase'i na malaikat Jibril. Apa de' nanulle menre malaika'e, Nabitta menre mopa, nasaba makkeda memang tomi, gangka ma iya, iya. Iya ko menre ka lao yase, maka saya akan hancur. Jadi matteru Nabitta menre, dari situlah Nabi menerima sholat. Kita sering dengar dalam satu hadis yang panjang itu, bahwa Nabi menerima sholat 50 waktu, ditawar, ditawar, atas saran Nabi Musa, berkurang sampai hanya lima kali sehari semalam, dilaksanakan dengan 17 rakaat. Makkedai tau panritata, ada yang ulama sufi, kalau saya cari dalam buku-buku fikih, de'ga uruntu. Tapi penjelasanna gurutta Senur ketika saya belajar di Biren, aga napodangnga. Makkeda iyatu sempajangnge natarimai Nabitta 50 e, engka manemmui ijama sitongenna. Nasaba duangngesso itu Nabitta yonroang okko malaika'e ketika dia menerima sholat, pulang dari menerima sholat, 2 hari dijaga. Hari pertama diberitahu batas masuknya waktu. Hari kedua diberitahu akhir waktu sholat. Jadi, duangngesso yonrong Nabitta. Setelah itu barulah ada penyempurnaan-penyempurnaan. Termasuk bacaanna sempajangnge, Pak, Bu, engka de' napole okko meraja. Termasuk Allahu Akbar kabira kan de' napole okko meraja itu. Sepakat ulama itu. De' nokko meraja e nala Nabitta itu Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, de'. Yang langsung itu inni wajjahtu. Engka to pake Allahumma ba'id baini. Iyatu doa iftitah ka 12. Tau? Doa iftitah itu ada 12. Jadi iyatu tania Allahu Akbar kabir, Allahumma ba'id, tabarak rabbu wa ta'ala. Maka ega 12. Jadi iyako nappai ciddi tapala, 10 pi siddi de' tapala. Betul? Jadi itu sempajangnge de' to magampang. Ko nappai ciddi apala, engka lalo tau de' sisa gaga napala. Langsung Fatihah bawang. Tapi alhamdulillah. Iyanatu sempajangnge, Pak, makanja, magampang ladde sitongenna. Magampang ladde, ite gere. Takbir, Fatihah, ruku, bangkit dari ruku, sujud, duduk di antara dua sujud, kemudian tahiyat akhir, kemudian salam ke kanan. Iyamiro wajibna, mattarette, mangolokko Ka'bah. Itu yang wajib. Dengan tuma'ninanya. Engka lalo tau panrita termasuk Abu Hanifah makkeda ennengmi wajibna sempajangnge. Iya magampang ladde. Jaji iya kongka anakta mabiccu, baru umur 4 tahun, tapassempajangi, iya manna rojo nabaca. Takbir, Fatihah, ruku, namo de'ga nabaca. Yang penting massempajangi jolo. Iya miko indo'na, bacaki. Iya ko anakta namo de'gaga nabaca, karena yang ruku yang wajib bacaannya sunnah. Mega apa tau mappangewangi? Iya bacaanna nappangewangi. Makkedaki gaji ibaca. Subhana rabbiyal azim, engka to tambai wa bihamdi, engka to de' natambai wa bihamdi. Tidak dibaca pun sebenarnya tidak membatalkan sholat. Cuma de'mi nasukku. Pak ko sunna de nijama to, rogiki. Tapi ko yattungka salaiwi, nah, itu yang jadi masalah. Makanya penjelasannya Ustaz Adi Hidayat itu dia mengatakan begini, sunnah dikerjakan mendapat pahala, kalau dia ditinggalkan dengan tidak sengaja, itu rugi. Tapi kalau sengaja ditinggalkan, itu makruh. Itu penjelasannya. Ya, ko muattungkai salaiwi sebenarnya makruh. Tapi iya ko de' to muattungkai salaiwi, artinya tidak sengaja kau tinggalkan, maka dia engkau cuma rugi karena tidak dapat pahala. Tapi iya ko de' mattungkai salai, muattungka memang tu isa de' mujamai, berarti itu makruh sebenarnya. Makkiro nasaba iya capai. Itu yang penjelasan beliau itu. Tapi iya ko sunna e na yulle passukku tongeng sempajang sunna to, titegere. Sempajang sunna yolona subuh e. Sempajang sunna imonrinna kupuraki massempajang subuh, tenna imonrinna subuh ya, artinya salat sunna isyraq. Monroki masigi e, masikiri, mangaji-ngaji, nappa nadapi mubba matanna esso nenre sireppa masuk waktu syuruk, lakukan dua rakaat. Kemudian duha, 2, 4, 6, 8, 12. Jadi meni bake ketulle jama, ya kutulle jama 12, jama 12, ya kutulle jama arua, aruana, ya ko depa tulle ya appana, ya ko enneng, ya ko de tulle enneng ya appana, ya ko de tulle duana. Namo dua mi. Magai, tau sekke ladde iya tu ko dena sempajang sunna duha. Pak makkeda Nabitta, potongan tubuh manusia itu adalah sedekah dari Allah, sedekahnya sebenarnya dua rakaat sholat sunat duha. Jaji nengka tau dena duha, Pak, tau sekke. Tau sekke. Apa magai, napinreng manengi Puang Allah Ta'ala. Mappamula cappa aje lettu cappa gemme, papinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya ko de tasukkuruki, maka bersedekahlah dengan itu. Menurut penelitian dokter, 160 letokna watakkalewe. Semua pinjaman, hak pakai, bukan hak milik. Maka sedekahkanlah dia dengan dua rakaat sholat sunat duha. Itu pesannya Nabitta. Jadi, bahkan Nabi mengatakan, dua rakaat sholat sunat duha, dena to melo sele appalang umrah yang diterima satu kali di hari kemudian. Masa di barakana sempajang sunat duha, Pak Bu. Jadi, upasengi, terutama makkunrai ya, to. Ya, na makanja na sempajang sunat na makkunrai, insya Allah. Terutama pejabat, itu sebenarnya penting juga. Iya pejabat e, mappamulai kepala desa, kepala lingkungan, kepala desa, anggota dewan, bupati, camat, kepala dinas, guru sikola, mesti sholat sunat duha sebagai tanda kesyukurannya. Magai, otak itu pinjaman Allah, mata papinrenna Puang Allah Ta'ala, docili, parengkalinga papinrenna Puang Allah Ta'ala. Seluruh anggota tubuh pinjaman dari Allah. Dega tasukkuru ko ipinrengengki agaga. Napinrengengi bali bolata oto naipake lao bottingnge, maderri iliseri binsing sebagai tanda kesyukuran. Maderri tambai binsing, liseri binsing. Atau ibissai otona ko iparewai. Atau kita cukup mengatakan terima kasih banyak. Iya. Manessa oto mi inrengnge, sipolosso tomi. Atau satu hari saja. Watakkalewe 24 jam selamanya napinrengi Puang Allah Ta'ala, tapi engka wettunna nalai. Engka wettunna nalai. Manfaatkan pada saat kita diberikan. Pakai guna memang nih, Bu. Nasaba yakkutanattu matu, aga mugorangi matammu. Pandang mata ka, walekko mata, aga mugorangi. Mupake mau mangaji. Upake mi manontong. Nah, ini yang jadi masalah. Jadi usahakangi, manfaatkangi ero. Kemudian, salah satu tanda orang yang bersyukur adalah orang yang melaksanakan sholat sunat duha. Itu terutama itu. Ijo sempajang sunna, yolona loro appa, imonrinna loro appa, yolona assara appa, imonrinna assara degaga, yolona mangaribi dua, imonrinna mangaribi dua, yolona issae dua, engka to makkeda degaga, engka to makkeda dua, imonrinna issae appa. Tapassuku memeng niro. Jadi tingerang ya, 4, 4, 4, 2, 2, 4. Siko moro tajama. Dena. Insyaallah. Iya. Berjuang ki, Bu, mudah-mudahan. Jumlana najo upodangi, matu pelo rinci tongeng iya sipuasa sempajang. Atau? Jadi usahakan iro. Jadi sempajang sunna jolo, sempajang sunna tahajud e, sholat sunat lail itu delapan rakaat tambah tiga rakaat witir atau satu rakaat. Iyatu witiri e siddi, tellu, lima, pitu, 11. Biasaki mawitiri 11 rakanna. De nengka. Iyako pitu, de to. Lima, de to. Tellu, biasa. Sirakang, biasa to. Iyawa, de namarigaga. Makkeda lalo tu Nabitta dalam hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah, "Siapa yang tidak berwitir, maka bukan dari golongan kami." Nigi-nigi tau de nassempajang witiri, tania golongakku, nasa Nabitta. Makanya Abu Hanifah mengatakan witir itu wajib. Satu-satunya ulama mengatakan witir itu wajib. Makkedami Nabitta napodangi Abu Hurairah, "Aja lalo na de muawitiri ri lalenna siwennie, namo mani sirakang, walau rakaatan," kata Nabi. "Aja lalo musalaiwi wittirie, namo mani sirakang." Itu perintah Nabi itu. Jaji usahakangi, Pak, Bu, ko puraki massempajang issa, tapura massempajang issa, aja mamemanni. Awittiri memanni. Abu Hurairah begitu. Makanya ketika Nabi sampaikan itu, langsung dia lakukan. Sesudah sholat Isya, dia witir. Makkeda jaji ga pale? Jaji. Makkeda pekkoni ko tome mattahajju. Iya ko motoki massempajang tahajju, aja na tawittiri. Nasaba makkedai Nabitta, "La witrani illa fil lail," de nawedding genna dua wittiri siwenni. Nah, engka haddesa, kasi haddesa, nala dasar yang tidak membolehkan. Makkedai Nabitta, "Akhirkan sholatmu." Atau ada mengatakan, "Jadikan witir sebagai penutup sholatmu." Jadi, iyako engka mopai monrina tania pattutu, apa iyako wittiri jama nappaki massempajang penni, berarti tania pattutu. Menurut penjelasan ulama yang membolehkan, akhirkan sholatmu dengan witir atau jadikan witir sebagai penutup, tania sempajang sunna namassu, sempajang parellue. Jadi sebenarnya kalau kita ingin merinci betul, menjaga istilahnya, meloki hati-hati tongeng. Apa iya je sempajangnge, iya ko pikki bicarai, tellu na bicara. Nomoro siddi bacana, nomoro dua syarat-syaratna, syarat-syarat yang sebelum itu yang dijaga. Kemudian yang dibicarakan itu sebenarnya dalam fikih tentang masalah urutan-urutan rukun-rukunnya. Tapi iya ko dalam tasawuf, paringerrami bana bicara. De nabicarai bacana. Nasaba pura nabicara ko fikkie, maka ulama sufi membicarakan sholat dalam zikir ingatannya itu kepada Allah. Jadi iya ko meki maggurui pekko carana kehusyukan ilalenna sempajangnge, sebenarnya yang harus kita lebih banyak memahami tentang kaidah-kaidah ulama sufi tentang bagaimana cara mengingat. Pekko cara yasengnge maringerrang. Inilah terbagi dua. Makanya, iya ko pikki yaggurui, berarti bacaanna sempajangnge, gerakanna sempajangnge, tumakninae, attarette'na, onrongnge melo yonroi massempajang, kemudian pakaian-pakaian dan syarat-syaratnya. Iyaro bicara, termasuk makkunraie. Engka cedde ko mau pallampurang ibu e. Penting ini. Hati-hati bagi perempuan, iyaro idi makkunraie nasaba salisapa ipake to talkum. Iyaro talkum e ko to suju, nasaba ilalengi lima monro, maderri soro layolo. Kemudian kita sujud di atas talkum. Itu tidak sah sujud. De nessa tu. Karena ada syaratnya. Iya kongka aga-aga maccio okko watakkalewe mengikuti kita dalam bergerak, kemudian iyaro iyanroi sujud, maka itu tidak sah. Sujud pada tempat yang tidak menentu, yang bergerak itu. Jaji, iya ko isujuki bobongnge, narekko isorongi layolo ni sujuki, kan dia melekat pada diri kita. Makanya de nawedding sujuki ero. Nah, ini perlu hati-hati. Kecuali dia memisah, sama dengan sorban. Iya ko tasaleppangi sarubatta, nappai soro layolo, nappai sujuki, itu tidak sah sujud. Karena dia sujud pada sesuatu yang bergerak. Makanya, nasaba maddekke ko alewe, kecuali surban itu dilepas, ilappessangi nappa ipalenna, atau tisu kita letakkan di lantai baru kita sujud, itu tidak masalah karena dia tidak mengikut pada kita. Nah, ini juga penting saya sampaikan. Biasa mega engka makkunrai, nasorongi salisapa'na la yolo, nappa sujud koro. Nah, ini yang jadi masalah. Jadi demi kehati-hatian itu penting kita anukan juga. Kemudian kemarin juga saya ditanya di, tadi, bukan kemarin, tadi di pengajian asar, saya ditanya, ada ibu-ibu, dan ini banyak, utamanya yang kerja di laundry, tentang mensucikan najis di pakaian. Biasa engka tau, iyaro pakeangnge misalnya ada kencing anak di situ, atau ada najis, iyaro najisie biasa ladde de nabissaiwi, napatama bammi okko ri laleng, napasigaro ko mesin cucie, kemudian dia kasih sabun, kemudian dia cuci, itu tidak suci. Semua pakaian yang ada di dalamnya itu terkena najis, walaupun dipakai sabun berulang kali. Karena dia bercampur, sabun itu tidak mensucikan najis. Ingat, justru dia bercampur. Jaji, iya ko engka pakean newa sigaru, dihukumi semua itu najis. Aga senna, itu kotor semua. Jadi kena najis semua. Caranya bagaimana? Bersihkan dulu najisnya, kemudian masukkan ke mesin cuci, baru dicuci. Itu tidak masalah. Tapi kalau ada najis di dalam, usahakan pakaian dulu dimasukkan, baru datangkan air. Didahulukan pakaian, baru air yang datang. Ketika air dulu yang masuk, kemudian pakaian yang mendatangi air, maka harus lebih dari 2 kullah. Tapi manakala pakaian yang dulu, nanti air yang mendatangi pakaian, biar tidak cukup 2 kullah, tidak masalah. Tapahanni? Jaji tapalaioloi pakeangnge tama. Imonripi wae'e. Iyako yoloi wae'e, nappa ipatama care-carewe, maka itu tidak bisa. Jadi, itu hati-hati ki. Utamana pallonrie. Pa mega toje makkunrai makkokkoe makuttu. Namo sulara lalenna lakkainna tauwe to sasakeng. Tapi tania to tau Wajo'e tania. Komi mero kampongnge mabela. Iya miro na makkutana. Banyak. Padahal Nabi mengatakan ketika wanita istri mencuci pakaian suaminya, setiap satu tetesan air yang ada di cucian dan juga keringatnya, kucuran keringatnya setiap satu tetes, itu 100 hasanat dan 100 dosanya dihapuskan dan derajatnya diangkat 100. Itu wanita. Luar biasa, Pak, Bu. Tasassakamoro bajunna lakkaitta, Bu. Ammulani de namette. Artinya kena-kena. Nah, makanya kalau saya, Bu, tasassakangi maka mau gampang. Mudah sekali sebenarnya mencuci. Jadi itu penting. Itu salah satu berkah dalam rumah tangga. Itu sebenarnya. Ajarkan anak-anak kita mengerjakan hal-hal seperti itu. Tapi mega makkunrai karena mungkin kesibukan, ya, napallonriang mani. Nasang praktis. Langsung selesai disetrika, Pak Ustaz. Dibawa kotor, langsung rapi kembali. Pura leppi, tellu de najamai. De nasessa, de naddakko sessa, de nasetrika, de naleppi, eppa lalo. Eppa de najamai. Enteng pekerjaan, empat pekerjaan tidak ada dilaksanakan oleh istri. Pahalanya tidak ada. Makkeda pekkoni Pak Ustaz, nadiku upake. Ah, ini lagi lain. Ulama mengatakan dalam fikih moderat, modern mengatakan, ulama-ulama moderat itu mengatakan, iya ko makkiro masih dia dapatkan pahalanya. Sebenarnya, Bu, iyaro mannasue, ko melo irinci tongeng okko kaidae, iyaro mannasue jama-jamanna lakkaiye. No? Jama-jamatta tu, Pak, iya tu mannasue. Iya laoe mabbalanca ko pasae jama-jamanna to lakkaiye. To? Aga pe jamanna makkunraiye? Mattarana, itaroi anak. Iyaro. Iyaro anewe mappasa, mannasu. Jaji, iyako engka makkunrai mannasuangengngi lakkainna, sitongenna ibantumi lakkai iya tu ko bainena. Ha? Makkomogaro lakkaitta, Bu? De. Meka mangolokko lakkai ye jolo e. Aroane jolo mela lo cara mai ko makko ye. Iya tu aroanewe makanjai narekko alena lao mabbalanca ko pasae. Magai, makurang dosa. Makurang dosa. Ko aroane mabbalanca. Apa iya ko makkunrai de napaja mattawa. Meloni je tu malai tapi naseng nulle kuramo pako madde ka, madde jolo. Makkuaga? Macenne. Nappa gili jille iyaro. Rewai matu nasa de tongeng nulle kurangnge, padahal purani nilau kurang. Iya tu ampai ara'e ko mattawa i tauwe macai. Makkeda haram, haram, haram. Magai? Iya nengka aga-aga ibalu, namacipi nako atie, itu berkahnya hilang. Toh? Kemudian iya tu sittawae melahirkan kebohongan. Pubba belle, apa nonrini setang. Makanya tempat yang paling jelek adalah pasar. Iya tu onrong maja ladde. Makanya Imamul Ghazali itu menyuruh kita jangan sering. Salah satu hikmahnya itu magi nasuruh maliwaseng lapar. Eppa hikmahna tu maliwasengnge. Nomoro siddi, dena to metta ko WC we. To, apa iya to tuli magala e manre tu WC mi nonroi mallau lisu. Itu iya na tau magala e manre tuli okkomi tu WC mallau lisu. Cedde-cedde lari sitama WC ne, WC onrong macarepa. Makanya orang yang menuntut ilmu itu, kata Imamul Ghazali, tidak boleh banyak makan, harus sering-sering lapar. Kemudian yang kedua, iya tu ko to magala manre, pasti pasami tu nallau lisui. Enggak, iyaro. Jadi itu larangannya. Makanya ada ulama itu, salah seorang habaib, dua massilessureng mattuntu paddissengeng. Dia manfaatkan umurnya, umur 28 taung nappammula mattuntu paddissengeng. De tonga istirahat, iya tonga mina istirahat ko massempajang. Pas selesai sholat, langsung si mabbaca kitta. Na iyanaro nawa-nawai naseng, manreki 15 menne. Ya, iya ko to manre, de to magguru. 15 menne, de to mabbaca. Pakkuiye. Ka duaki. Iya manre ko mabbaca wangkalingai. Messopa matu, na iya si mabbaca ko si manre. Itu caranya itu menuntut ilmu itu. Onro batena manfaatkan waktu itu. Kemudian salah satu Habib itu yang dari Yaman, muridnya Habib Umar itu, de to sinakunyai makanangnge. De nakacocai. Nasaba iya ko nakunyai nasawe, kukunya ka 40, tedde tasabbeku 40. Nemma bammi. Supaya tasbihnya tetap jalan. Nah, itu bettuanna iya nasakko, kalau saya mengunyah makanan itu menyita waktuku tidak berzikir. Wiridku tidak jalan, sehingga iyaro anrewe nemma bammi. De nakunyai. Itu anunya ulama itu, cara belajarnya itu. Yo pui di hais, manre sambil menonton. Okko yolona televisi, iya ko pelengi mangangami bawa jolo. De natimpu iklan pasi nalaku-lakui. Engka makkoro, tapi de to gokkoi. Insyaallah. Kemudian, saya kembali, jadi iyaro sempajangnge, iya ko pikki melo yaggurui onna, iyaro sara-sarana ro. Tapi kalau kita lari ke tasawuf, tabbagi tellu. As-salati anil ghaflah, as-salati anil yaqdah, as-salati anil ghaidah. Yang empat, as-salati anil hudur. Eppa metto. Iya ko makkedai gaflah, as-salati anil ghaflah, iya sangnge gaflah, mappammulai katabbere, lettu mabbere selleng, de metto ga ningerang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kena ada taro sandalakku, sandalak baru apa yang menarkong kalau dari Muhammad Rasul. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Gucingan lomo garo motoro ke menarkong kamale. Arrahmanirrahim. Allah sasakku de pau pulung yang menarko bosi maricai. Maliki yaumiddin. Allah. Pak demo garo komporo gas nak yang menarko de namate mesa ro malu. Tuli makomiro. Pokokna sininna mabbaca mato. Tapi iya paringerranna de meto gaga lari loko Puang Allah Taala, timunna mi batu likkedo. Iyana tiasa gaflah. Naiya sempajang makketu, namo 50 taung massempajang de nabaruba ampena. Iya ko paccecereng, paccecereng matteru. Iya, makanya engka tau makkeda magaji anu passempajang na pacicere mato cocok ni, tania bacana mi suro pakanjaki, paringerranna. Aja na bacana, paringerranna. Jaji engka passempajang pacicere makkeda, oh, makura paringerrangi. Bacana mi makanja, namo imang. De to gai mato. To gaga. Maega. Takkalani pura upau. Marigaga. Makkuye. Apa iya metto tu sempajangnge, Pak, tellu. Macca tae maringerrang. Gurutta Kali Sidenreng makkedae. Macca pa tae maringerrang, macca topa tae mabbaca, macca topa kedo. Gitu? Iya ko macca mo bang mabbaca, de macca maringerrang, ai de na cocok. Atau macca mo bang maringerrang, de macca mabbaca, salah toi. Atau makanja bacamu, makanja paringerramu, tapi salai batemu, gerakammu, tette salah toi. Apa engka yaseng panga kaminang makalasi. Makkedai Nabitta, panga kaminang makalasi tau minau ri laleng sempajang, makkeda saba kega riaseng tau minau makkeda laleng sempajang, makkeda Nabitta, iya nengka tau roko sujud de nalempu lekke'na, entu panga kaminang makalasi. Maderri to engka iruntu, makkaluttumi. Iya to? Tapi iya ko mapeddi memang ni lekke'ta, aja na tapassai. Tapakkuaniro. Iya ko malolo-lolo, palempui. Pa Nabitta ko rokoi, iya ko ipatadangi wae, iya se'na lekke'na kaca, na ipennui wae, de na tabbollo. Ruku'nya Nabi. Tapi makkunrai itu yawa-yawa cedde ulunna, iya poroanewe rata, makkunraimi yawa cedde ulunna nottuna. Iyaro penjelasanna ko haddesae. Itu di makkunrai mariawa ulutta, tapi engka to tu aroane, puah, napalliwe tulunna lo yawa, sempajang makkunraina najama. Itu? Jadi, pakanjaki cedde iya. Pada mui ko solli, Allahu Akbar. Ih, sempajang makkunrai iya tu. Iya ko aroane tarakka kalepa'na. Alena mani bang okko gimena taro, yang penting tarakka. Iya ko rapai sempajang makkunrai, nengka poroane. Allah. Au, ancaji makkunrai sisenno. Jadi, idi aroane takkai hamenre, mangkalala sahaba, Abu Hurairah naseng. Iya tu Nabitta, iya ko solli sibawa, iya ko katabbere sibawa ko sujui, wedding nola bembe pallawangenna kalepa'na. Battinga tabbuka to? Makkiro. Jadi iya tu idi aroane tarakka. Tapi ta sesuaikan toi. Sicipikang mai te takwa. Salah tu itu. Iya tu ampai je engka-engka Nabitta napakkui limanna, engka tona engka nakkoe, engka tona engka nalappa siseng, makkeda to panritae. Iya ko masagena-gena onrongnge malappa-lappa si limanna Nabitta, iya na sijeppe-jeppe na bettuanganna ko massempajangi, ko nasaba itu na sijeppe-jeppe na engka napakkui limanna. Tapi iyaro Nabitta mangka to makkeda, iya ko macakke, iya ko ki Madinah naliwe cakke, makkui Nabitta massempajangnge, nacipirengngi na de na macakke, mammusu i lao banrengi, to bettuanganna engka maneng. Engka maneng dalilena, tapi engka to makkeda de, ina makko memeng tiaro batena. Iyanatu ampai makkeda, wenni riolo maega rupanna. Iyami ko makkedaki, Allahu Akbar, ai, salah dia tu. Itu, nappai salah-salah. Iya, pokok, lolo'mu yokko tu atau meki jama maneng salah-salangi. Iyami nak, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Idi mani bawang. Kega metola to? Iya mina salah ko makkedaki, Allahu Akbar. Ai, salah nia tu. Salah-salah nia tu. Iya, pokok maddaka mi atau mallempu tania urusatta aja na tampareng. Pak, maka toje tau, ega tau ko de na pada batena tappa masalah. Sehingga sileangnge. De na leang, kami matto contona. Ento iya ku iya toro manyameng na seddi massempajangngi mariase-riase iya naro. Toh, pada miaro ajewe yawa. Iya ko sirapakengngi namanyameng, parapa-rapai. Iya pidi to macommo ko meki bualleng ko to me makkadde iya palolongi ni cedde. Ka maki itu. Engka maneng motu anunna. Ita tanu matiaro, tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng, aja je mucarai. Apa iya tu ko mucarai napangaruhi tu bettuanganna. Oh. Allah. Wih, de tu namakanja. Yo, alemma-lemmakengngi na peneddingnge mani bettuanganna. Iya kokkui gangka limamu muakka na tembus na museddi paringerramu, panoni. Iya kokko piase nappa tembus, panoni. Makkiro bettuanganna, gurutta Kali Sidenreng paue. Bettuanganna, carani bawang kato Allah. Nangka meto ita tau Pak Solli, maderri uperhatikang ro, makoi. Allah. De nanenre yase, bettuanna. Okkoniro. Tapi engka sialira makkokko runtue, wah, mabela si. Allahu Akbar, wah. Allah. Nasoro la yolo, tapi yako ya, idi mani. Atau, Iya mina sala ko lingangi limata, tetep aliwangi lokkon rona te makkona sala-salangi to. Tapakanjaki apa aja itu sempajangnge perlu topa ya gurui matteru, ya gurui tongeppa. Suasana hati tidak pernah sama. Kemudian, iyaro naggappala, mappammulai katabbere lettu mabbere selleng, de meto ganisseng. Maderri lalo tau make itu massempajang, Pak, de sakkada tuli naseng, "Eppani gaji ero, telluni ga?" Dua ga, tellu bawang nare. Kan kata de makkuatu, ini jadi masalah toe. Iya ko tallupai, iya ko sempajang, makkada telluni gaji, eppani ga, lari lokkoki tellue, aja tellari lokko eppae. Ambil yang meyakinkan, yang jelasnya telluni, iyamiro maggare-gare eppae, lari lokkoni tellue. Makkitu, bara'na makkeda pura gaji ero majjenne atau depa, lari lokkoki depa majjenne. Iyami ko makkedaki rusak gi jero jenneku atau de, lari lokkoki de narusak. Nasaba dasarna engka jenne. Iyo piro na makkeda pura gaji ero majjenne atau de, dasarna kan tidak ada wudu. Jaji makkedaki, "Depa ga jenneku." Iyami ko makkedaki, "Batal gi jero jenneku atau de," lari lokkoki de nabatal. Ko maggare-gare. Nah, itu mengambil keyakinan itu. Itu lebih mudah sebenarnya. Jadi, aja takkada, aja takkada. Majjenne de najjenne, de majjenne, majjenne de najjenne, de, oh, de majjenne. De nawedding pake jero, de nawedding. Jenne ni ko makkiro. Makanya itu penting. Bahkan ada yang paling bagus. Depa narusak jenne na to majjenne, memperbaharui wudu. Termasuk isa suruga. Meki ga tama suruga, masija. Iya ko rusak jenne, taloki majjenne, masija napa massempajang sunna jenne dua rakang. Itu paling bagus. Iya na batal mo jenne, taloki majjenne sija. No matangangi mabalu. Narusak jenne, kada imi ka jolo majjenne. Loni majjenne napa massempajang sunna napa rewa pe mabalu, makanja ladde. Tulle mo jama. De, namo lalo sempajang de to nasalaiwi kongka pangelli maega. Iyatu bau podangi makkeda nengka pangelli na banna tae na tuli engka mopa kacenga-cenga setang iyatu. Minal jinnati wan nas, setang loppo iyatu. Baca bismillahi Allahu Akbar nappa tarempa sandala. Iya ko macai berarti tania setang tu. Iya miko taddengi berarti setang. Itu. Makkeda gurutta, apa iya tibaca? Iya ko toruntu jing. Nangka jingi runtu nanampakang alena, aja gi iya katenni, tapi iyatu ibaca bismillahi Allahu Akbar. Aja to lari. Iyatu ibaca nairempa, insya Allah teddeng iyatu. Karena itu alam kita, tania alamna alena. Alam jin itu beda. Namo maga jagona jinge, Pak, ko alamta nonroi de nulle kalaki, ko makanja mui keyakinangnge. Tite gare, iya ko ikang hiu, naokko tasi'e. Namoji keceng namma to, manessa jago. Namoji kiceng, konno i tasi'e na ikang hiu naruntu, laikala je kiceng, laiyamma okko bale ikang hiu e. Tapi iya kokko i tana rakko e, namo maga jagona ikang hiu e, ko yase i de nullei. Piso dapura mi bawai, bawangi ni tette ulunna paja, nasaba tania alamna. Tapi iya kokko i alamna, okko i tasi'e, pasti kita dikala. Nasaba tania alamta. Jin pun begitu sebenarnya. Iya miko masela mena, oh, de gaga, langsung tama sumpange, de na gaga. Pasti nakalai. Nah, dari situ sebenarnya. Makanya harus kuat. Apalagi ko pakanjaki, tapi mega to tau masela pi nappa nabaca ayat kursi. De nabaca ayat kursi, ko de napake malallu setang. De namitau setangnge, apa makkeda pada-pada mokki. Jaji itu to tu parellu tu. Apalagi iya Imam Malik tarompana, tarompa, engka tu yaseng tarompa, sandala nataro ko WC we nonroi maccekke majjenne supaya de nagessai lantainna WC we. Itu napake Imam Malik to. Jadi malai sandala aju napalennai okko WC-na. Okko aga senna, okko tania WC-na, onro radiona. Napalennai. Je ko tami majjenne okko ro maccekkeng. De na nagessai lantai e, Pak, mite ko engka najisi'na. Jaji ero sandala napassu ko purai. Iya namesi majjenne napatamasi. Na engka anakna rajae atama-tamang, iyanaro wettuna, Pak, mareppai iya ustaz e riolo de nayatoro. Okko rajae de nameyatoro, de pokokna. Iya ko engka jadwalna makkeda, engka jero anakna rajae malasa tama-tamangi, nasai de ulo, engka tugasku. Engka tu sandalakku mubako, iya banaro mubawa ro sandala aju ero. Iyaro pole ko kamara on radio e, iyanaro nawicca te nabawangi, natilo koro, de naruyai. Nappai napenre ko adengnge makkeda engkai sandala'na mi je Imam Malik, nabere paja malasa, tappa massu setangnge. Iya maladdani tau setang sandala'na Imam Malik, na Imam Malik. Ite gere. Sandala'na mi he. Na iya makkokkoe, lettu na ayat kursi akkatellu demo panassu setangnge. Maderri lalo, engka lalo ko tu Trans 7 alla parru yena tama-tamang. Iya setangnge makkokkoe bettani. Nulle pake hesse, na de nangkalingai. Jaji, maderri kaya makkeda pede jagoi setangnge makkokkoe. Ternyata makkeda gurutta, tania je sitongenna iya tu ayat kursi, tarenna mi iya tu gagae. Iya ko tuli muamalkangi kan maddibola, makanya diinstal masuk itu, install terus. Illau matiko millau, willau matu iya, pada makkeda anre matu iko muanre, wanre matu iya, bale wale ko kaju sibami manre. Engka to pahami itu, makkeda doa bersama makkiro, illau iko, maka watang ko pabbalu esa ko napaggalunga iya. Iya ko iya millau bosi, ko millau serrang, apa de natarale sa ko bosi loppoi. Itu de, de nasa de cocok. Makkiro. Jadi di situlah muncul bervarian pendapat. Gitu. Tapi engka makkeda, al jamaatu rahmah, berjamaah itu adalah rahmat, kemudian tangan Allah, rahmat Allah ada pada yang jamaah. Kan makkiro, kemudian ko engka natarima cidi, maccio manenni idi. Kan kato makkoro, jadi banyak alasan. Iya ko iya idi mani bawang. Iya tosi ko iya upake maneng. Iya ko millau doang imang, millau doang toka, mangaminga. Iya ko manessami batena millau doang. Iya mi ko marru-marru mi pada barrung-parrungnge de wangami. Aga mi iya mangaminga, aga je tu muasang. Engka towi tamakmu jago. Makami, aming, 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 aming. Aming, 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 aming. Aming, aming, aming. De gaga. To, jaji di imangi ko millau doangi, taru manessana mo maponcomi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Maka nyameng ko manessai. Namo Rabbana atina fid dunya hasanah, ko manassamui daripada alhamdulillah, aga je lellukko. Engka laloi mappajago. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah, alhamdulillah. La ilaha illallah, la syarika lah, alhamdulillah. Allahu la ilaha illallah. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar kabira, alhamdulillah. Amin. Fatihah. Amin. Wih, aga mubaca. Oh, wih. Engka mopi di baca ayat kursi, la, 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 bate mitai. Oh, be, aga mani je lellukko. Wih. Makanya, tapi makanja, ko magguru mi ko As'adiyah pasti. Ilati langsung ko gurutta. Massu mancaji makko maramalangi. Itu sudah luar biasa. Aja na iyaro paddoangeng barrung-parrung ero. Makanja lagi bate millau doang. To maupa ko itarima apalagi ko marrung-marrung mi. Pak Bupati negeri tatanai. Ko engka tello kantoro na makkeda, "Assalamualaikum, keda iya itu mua sarewa na yolo, panassai jolo. Pakanjaki jolo." Sakadaga je itu. Meki mahakeka yalena to yolli, lettu mai pabbarasanji ko mi wirinna raringnge patudang, bui, pasalo ko tui. La kani pui ma, kani te lalu, malao lisu ko yolona. Mabbicara, aga mola, he, ko lettu, niga musi bawang engka, mabbarasanji mange. Okko tomi wirinna ranringnge patudang. I SMS tomi, ingerangi jamammu Pu Imangnge. Mallupai kai. Terlambat i Pu Imang sitengnga jang, de napaja noko. Ah, nangka makko imang tengngana, de patelipu macakke, engka maliwasan tau, nappa engka. Jama-jamanna mo nappa engka, de napaja noko. Tapi iya ko sanroi terlambat. Iya ko sanroi, boh, mabbaju kabaja lo duppaiwi. Maka ballo pakeanna, lao me boe. Assalamualaikum, ya, engka jero anu. Maka nyameng yolli ko sanro. Nappa iya ko lettui bolae, de nako wirinna renrengngi patudang. Matteru tama kamarae. Isarakang laleng. Magai, engka memang ni meloi nabaca ku yase'na ranjangnge tattale. Iya Pu Imang ku wirinna renringnge, pasanre ko renring tabae. Ina paja leppo tuna. Mabbarasanji te de je gaga makarukka, sanna makkeda Pu Imang Al-Fatihah. Makkeda makkunrai alo duroso, alo kunyoang, alo awe. Al-Fatihah nasuroi baca duroso ni lau. Makkoga, Bu? Makkoa. Aja tassakka. Iya. Makkedani Pu Imang Al-Fatihah. Kedani makkunrai, "He, halo duroso. Mini bolo, halo kunyong, halo anu." Allah. Iya ko makkedai Pu Imang Al-Fatihah, tania duroso ni lau, alhamdu nasuroi bacai. Tapi engka toje i maggimpe okko kampokku. Pabbarasanji ni te, de pada tania alena tutu tuli makkuani limanna manyili nasakke karo makanja. Makkedani si bada Al-Fatihah nasa. Alhamdulillah. Nasa kere. Betul kan apa bakal lo kioloku ya tuh, he. Awe, i maggimpe to. Dakku jama-jama to iye. Engka runtu, Pak. Koro kampo-kampo tacipi. Kasina. Cedde tapakaraji, cedde imatta aja no kuirinna renring, ko sanroe matteru tama kamara e, ko tiase'na sapperimbe tapabarasanji Pu Imang. De naga ganggui. Siaga baki noloi sanroe? Lima. Pu Imang, tellu. Apa iya sanroe bacodo manurung. Bacodo pusi bola. Katoana mallajang. Iya manenna je. Makapo aga nabaca sanroe? Esso aja sero bai, oh, mangolokki nagae we. Puah, tappa naga nasappa agammu nagae. Pura iyaro. Wah, kajili-jili tu lala-lala mata. Dessa kada aga nabaca. Iyami tu mama nasamatu, walau takkuala pasoro. Ah, selesai. Natebba ulunna lokae napa kada. Made ni, degaga. Degaga nabawa. Tayyale loka, tayyale aga, magai, nasaba ko lettu bolana, engkani bakie maccio lima, lai jujungeng lao bolana. Iya Pu Imang, likkua mani pasigaru loka bonyo tama lao laleng. Cecca kata. Tapi kadae, Pu Imang, talupai kai, he. Apa ipodaka dan kamu mantaraki, nasa macawe moja kaya laleng ni pale. Selesai. Gaga. Kasi'na nalellung asuwi mana lolo Pu Imang ko pole mabbaca doa, Pak, magarese kompe'na, iya ko sanre de. Nasaba magai? Ipangoto rewa, maccio baki e lao bolana. Kega ipakalebbi, ipakarajai sanroe naiya Pu Imang. Tapi de nakko imatta ko do. Maka gampang, padami guru pangajie, Pak, we, maderri ka ya manenna mite guru pangajie. Tellu taung napangaji anakta, isa nampallo nako mapanre tammai, 300 sebbu. 500 sebbu. Na tellu taung tu ipangajie, melo sisebbu essona 360 esso lalenna sitaungnge tu bue. Na tellu taung tu ipangaji anakta, ta 2 jang siesso malleppang orina gurunna pangaji wie. Allah, 600 sebbu ampallona. Na 50 mi tu rupiah gajina gurunna siessoe. Tada mana mai gare he. Tahargai cedde, malani paccaya-caya, rate-rate. Oh, malinga bali bola, namo bali bola mapaddisi, engka mana to makere-kere nataro de natinro tai, waja 900-na. Mangobbi setang. Kega na masalah. Ih, kadang ini jadi masalah. Pekko lao khusyuk sempajatta, nakko mopi ro de nihargai ro. Iya je makanja, iya tu imangnge, Pak, apalagi ko engka tau mate, aja na je nalipa, talengi, talengi HP. Aja na kasoro, spring be. Ih, iya riolo kasoro, maka soli. Dua saping ibalu, nappa melli kasoro cidi. Lipae, dua lipa sidi saping. Tattellu lipa, baca tallaki, yalengi. Pabbule tau mate, iya riolo maka soli angkana. Iya makkokkoe, lipa makkikking. Ih, maje nangka lipa katellu mipake nadapi nuttue wirinna. Terutama lipa cale'e. De to gaga cale. Mawatang toje kasi ero cale. Magi wakkada mawatang, memang sidakka nasengi te makkampanye. Wae, marejji memang. Iya naenre na gambara'na ina agi-agi na bere tetap makkada teng makkampanye situ. Ini juga susah memang dipisahkan itu. Maderri kasi ikhlas ni tongenni melo mabbere ni asa sikampanye. Pacidi to masalah wita iyaro. Iya je makanja kene de na gaga gambara. Tapi marejji to nissa tauwe. Jadi cidi to tantangan iya cale, iya ku iya melo mancaji cale, abbere memang ni sebelum tamaki cale. Toh, assidakka memang tallelliri memang ni bolana te tabagiangi lipa. Aja tamapi cale tabbere, pa bahaya tu. Iya ko mancaji passogo i, wai. Tapi iya ko makana metama ramalang, wih, maka kanja, abbereki lipa. Ko metama ramalang abbereki, tapi aja na kampanye, abbereki demi pahala. Maka kanja, maka de, barakana. Iya ko pe tanai di aja nai di bawai. Tabawangi te ko tu makkada bagian aja mumpu dai makkada ga anu na yanu, iya mi ko engka koro coblos nomor sekian. Ai, de gaga. Masalah tu iya tu, massempajang ni te monrina Allahu Akbar. Coblos nomor 1. Wah, masalah. Ai, de gaga. Ini penting ya. Jadi iya ko iya aja, makanya engka tu tau panrita makkada iya roki-okina wajujummu monri aja je muanui. Pangka meto je tau massempajang tuli kajili-jili. Nabaca maneng lekka'na bajunna te, namo iyaro baju lalengnge mabbajangnge na, naperhatikang to aga okine ri laleng. Massempajang iya he. Ciddi to dosa iyaro idi ro. Makanya usahakan cari pakaian yang tidak terlalu banyak tulisannya. Nah, itu. Jadi engka to tu larang iyaro. Kemudian saya kembali. Weh, sijanni. Ko pasambutan alena to malebbita Bapak Bupati. Kemudian yang terakhir makkuye. Iyaro na sempajangnge to, jadi engka tau, Pak, mappammula pammulanna de metto ga paringngeranna lettu cappa'na. Iyanatu yaseng gaplah. Sempajang de ga gunana. Maka apa? Itu bacami bana mo maka kanja lagona. Allahu Akbar. Bismillah, wah, makanja lagona, Pak. Engka to tau massempajang makko. Iya ko mancaji imang, boh, kanja pole bacana. Nala panguppue makai lampe, na, oh, nala ongkona, sisenna massempajang ceddi, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu. Wai, de ga. De to ga, engka makko, tapi de to ga ko Wajo de ga. Kumiro kampung te makko. Iya imangi ko engka keluargata imang makkoro, iya mi ko dua rakangi pammulanna maketta. Iya ko raka paccappuranna ne tu de ne laddai. Makko, Allahu Akbar. Ai aja. Puang Allah Ta'ala manamu yonroi mangolo. Maka di situlah tandanya bahwa dia tidak ikhlas betul-betul dalam sholatnya. Magi ni pakanjaki baca iyaro ladda e, na iyaro de ni ladda ina de ni anu. Sebenarnya kita dilatih bahwa segala yang tidak nampak pun itu ada penilaiannya Allah. Jaji pappada-padai. Iya ko makanja i lagomu ko raka pertama e, kedua e pakanjaki tu bacano ko raka ketiga e. Aja mubala iyaro. Apa de na manessang, engka apa tu boh nabala iyaro. Alhamdulillah. Tapi engka toje makmum nasaba terbiasa ni, iya na metetta iyaro raka katellu e makkada, "Ahem. Ahem." Nappa massemmeng. Na bettuanna magapi tu. Engka metto je makko tu, tau munapi e mega to makko tu, Pak. Iya natama masigi e, kama pi te naluppa tama. Oh, iya nopo makkada mangolo saliweng memang sandala'na. Nappa nitu de gaga, pura pi katabbere mepi lettu Fatihah e, maderri lalo tama, kama ni te depa natama. Naisomo pa pelo nasa matu pi ulellungi. Engka to makko bettuanganna engka. Jadi, tapi to sukkuru'na tu ko engka nalao masigi. Ilati memang mojolo. Talati mui to. Lakkaitta tasuro pada mui di ibu-ibu e. Iya de e pa naterbiasa mabbobong, bawa banni jolo bobo tasaleppang. Toh, iya ko mapallaki tapatadani okko ulutta. Taggolong-kolong banni jolo pada sarubang. Iya ko mapallani tapatadani okko ulutta, makkomo tu matu. Itu hidayah bertahap, tapi harus kita jemput. Harus kita jemput. Iyaro mabbobongnge aja tuli taleggai. Dena mariga ko sibaki lakkaita, tapi iya ko massuki aja, pakailah itu. Wanita itu adalah emas. Pak, iya tu lawangnge tuli makanja tu onronna engka apa nengka taronna igonci patama lamari. Iya nengka makkunrai, de natutu i auratna i pada ko callomi iya tu. Kulawa sempo. Jadi usahakan ini diperbaiki itu. Iya ko makanja akhlakna makkunraie, insya Allah negarae amang. Toh, iya naidi na makkunraie massiddi-siddi, Bu, liseri masigitta luar biasa. Taloki mabbere jama, engka motu makkunrai yattelo deni, dena lao, deni atteang, bettuanna wedding ipalaba dena lao mabbere jama, pada mui sempajanna kokkui bolana, kokkui masigi, pada ko masigi e, kega, makkunrai akkadua sitau mahakeka. Akkadua sitau mimana. Januari mahakeka, Desember mahakeka. Bettuanganna tau mareppa mewai anakna. Mengka anakna na degaga murusui. Kemudian yang kedua yang bisa melahirkan fitnah, itu tidak dibolehkan. Kega melahirkan fitnah, laomi masigi itu limanu. Kedo makaleleang. Sengke bobonna yanu nasekirung ke ulunna gaje ro gimpe, bobonna gimpe, engka tede, wuh, makega. Napaja manenna, maega dosana. Makanya di makkunrai itu manenna memang tokki ya, bettuanganna tamanfaatkan inanna untuk massikiri mangaji, maka kanja. Iya ko makkunrai nulle baca dua geso, siddi mi geso nabaca roni. Apa timunna makkunrai engka metto sarapna yale kecepatan. Itu, engka metto tu kecepatanna. Makanya 12.000 tu bicara napau makkunrai sesso. Iya roane 7.000. Itu penelitian di Italia. Tapi tau Italia, de nalau penelitian ku Indonesia iyaro, kene lau Indonesia, Pak, naruntu 24.000. Ko naruntu manenna tongangnge deh. Iyaro ane itu de na manenna. Makanya ko lai pasae nangka tau newa sipa bicara, iya ko rewa itu de na namatte ko tatanaiwi. Iya ko makadaki, agi aki buarengngi, Pak? Pella. Teh kopi, idi mani bawang. Mako tu, de na namega bicaranna. Ko purani manenna ko kantoroe, ko loi majjama na manenna sipa bicara siba kolegana ganna, de na tu nulle manenna ko rewe, ko tatanai makere-kere mani tu. Iyo po makkunrai manenna ko pasae, manenna ko, manenna te ko bolana. Apa de'pa nacappu, iyanatu nampai maderri katulu-tulu makaleleang. Wanita sering mimpi buruk ketika tidak tercover semua itu ucapannya dengan gerakan. Itu 12.000 sampai 17.000. Iyatu makkunrai ko mannonton, oh, makkokoro pale, selingkuh ko, oh, nappai wissa, niga suro ko, manenna to tu, jaji matu jama-jamanna. Mabbissa penne nita mati kajunna, mabbissa penne nita tiwe ana, wah, jaji, jaji maneng. Iyatu makkunrai iyaro ane de nullei. Iya tasuroi lakkaitta majjaga anak na komputer, na laptop. Tasuroi jagai anakta, metto pi ulunna nappa nita tu. Pak, tidak bisa fokus dalam dua hal itu. Harus satu fokus satu. Iya makkunrai nulle fokus tellu. Karena pupil matanya melebar. Iya ko makkita layolo makko nita mopa koro. Iyatu ampai magala maccelle makkunrai. Magala majjile, naseng melli kulkas baru ya anu ni, akakki na sekkere. Naita. Magala cellengi maneng ya kekanan tau. Itu. Ya makkunrai makkoro ero ane tu de, fokus. Makanya ko mappalario tu ero ane, de, fokus itu. Tuli mabbiri tu, ya ko makkunrai mappalario tu de nengka nabbiri, tuli tangngana batai menola. Apa malebari matanna, naseng memang naleppi panto-panto ko mabbiringi. Mapparkir oto i makkunrai de nengka namalempu banna, tuli gimpe tu makkoe. Makko tu iha, tapi wanita tidak bisa melihat peta. Itu dalam ilmu psikologi, tidak bisa melihat peta. Iya nita peta mapeddi ulu. Makanya wanita selalu mau bertanya. Ko situdangenni lakkainna ko engka nalao iyaro ane tu, de namai makkutana. Pokokna nasappa, tari malliweng ko, conne jolo. De namai makkutana, makkunrai tuli mai makkutana, maka tuli mappangewattu. Ko de tapahang ero manrasaki. Ciddi cia makkutana, ciddi tuli mai makkutana. Kemudian ciddi tuli mai manenna, ciddi mai mappisau. Ai, jaji ko engka lakkaitta, de natuli manenna ko rewe ko tu mabbicaraki meni mewa sipabbicara, de namelo mabbicara, nasaba pagawai, magampa, Bu, tatajani gangka pensiun, pensiunpi nappa mabbicaraki. Insyaallah. Tapi maderrini makere-kere, nasalla, batoa mani napede makananna, manessani nasaba idi namessangi. Nannana, ya biasa namessa te ko kantoroe, ya batoani de nanajjama, idi namessangi nannana, nappa mapeddi do cilitta. Nappangewangi. Engka dato nasa, pede matoi, pede manennai, mana ka makko tomatoa nannana de, nanappami mumesseng. Te biasa ki kantoroe, jadi makkiro sitongenna. Makanya tapahangi, Bu, de natappangewakko makkiro. Ya manyama ko manenna, ko pede matoi, na pede manenna, nakkutana maneng. Kegi le yanu aga ni, weh, aja makkutana manengi. Magai, meloi passu to iyaro. Makanya wanita itu selalu ngomel. Makanya gunakan massikkir, Ibu, insyaallah. Makanya wanita disuruh banyak berzikir dan banyak sholat. Itu penting. Sebagai penutup, melo dampenga maraja, kakamma kata-kataku yang membuat kita menyinggung, terutama caleg sibawa Pu Imang. Toh? Yang jelasnya niatnya baik. Upasangi, saya hanya memberikan nasihat dari Nabitta. Ada nasihat Rasulullah. Bahkan para ulama juga menyampaikan nasihat ini, berbaik sangkalah selamanya. Bettuanganna, iya ko engka aga-aga aja tapakkalu lao majae. Salama engka mopa kemungkinanna wedding madeceng, tapattilokki madeceng. Iyanatu nakkeda, iya ko engka tau 99 ajana, nengka ciddi decenna, iyanaro ciddi decenna murampe. Iya ko engka ucapan mengandung 99 maksud keburukan, tapi ada maksud baik, gettellokki ro maksud baik, supaya kita selalu berbaik sangka. Insyaallah, iya ko makkiro madeceng, makanja ko si ama-amaki aja.